Taruh makuknya mang taruh. Haha. Sigaysinga atauba leire. Aduga sigagi makok khara sigaduni matum masigana thongbagi baijare siga amaduna nga ataubani sina nga atoibagi mongda thongena tawri. So nga thongbagi machalo sitare siga leire. Tilau leire kami simile tespata leire janam khara sing khara jadi janam khara morok khara. Adai thongdo namko mayon chilase. Hojik khang asi thanggale khang asi thanggale sabang ini ngasai nga atauba sinagi khang aduni khang si sara matungda Rajasthandagi lakpa mapalamdagi lakpa engine tawasi kara haire auna sara matungda ahan utada ngasai gi duagi tespata thadare tespata thadaraga asai soji kilo wadu thadare khabe asina aduna otla Tilau asi ngak ngoro matungda jai sujagi bacana mandu thadare loina na sing asi su thadare khabai asina phadana ole singa chanam thadara ngak ngoro matungda ngasai soikiba nak kano janam madusu hang asi thadare loina na khamena sin besi thadare bai thadaba ngasai soikiba murok asi thadare khabai asina Pulapun na wala. Pajana ngawro matungda hoji ngawro yang pangasi aksari ahan mutada jira ki thada jare. Tangga wat kada mandi jira jang kum thada re. Mathang asida ro machu khajabagi muro asi thada re. Hoji saisna haldi haibadi healthy oiba. Adusu chanaba changda thada re. Thadara matungda khabai asina phajana mayam tiga otle hoji maroyam bang hapang ha ngawur matungda chanaba changi ising asi lae chanaba changi ising hape ising asi hapa matungda ngak saubo na ngarase injang sin sawala kana maksai ki maku adusu thada rase maku asidi khwaidagi maru ni adana thada rase dua khabai asina ta na ta ni ola sawala matang asida ngasai soijagi matung khara adusu hapchalase do khabai asina tap na ola ngak sauna ba makum khumchalaga ngak sawalase khumchaba makum ase hangdoklase adu ngasai suijakhiba murok ama khattang adu thadare je khabai asina makum ta na tana kadana jana ta na otaba ma je khak saurana khangdagi chana ba changi ising asi hai chalase ising asi heijala matungda makhung khumjala ngak saubo ina ngairase hojik makum asi hangdo asi hinjang na saurabanina hojik chana ba changi thum asi hinjang asida hapchalase kharaga wat kada manmana kharaga mu hapchalase otna khabai asina amukan khadana otlase hojik thumaba nang hak mukum khumjala ngak saubo na ngai minasi hojik mukum asi hangdo sedo mukum hang nang ngak sawalase khabai asina tap na otsi hojik hinjang asina mahi asi phakchaladi hinjang asi jarane mahi budi yamdre mana khabai gi changda si nappa di hinjang mahi asi yare
ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯟꯗꯤꯡ ꯁꯥꯏꯠ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯦꯟꯗꯤꯡ ꯁꯥꯏꯠ ꯂꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯡꯈꯤꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯩꯊꯔꯒꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯪ ꯇꯥꯔꯣꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯥꯔꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯪꯇ ꯇꯥꯔꯣ ngài pamjana keno thokkiba makok aduni sigana makokki kenodo leire sare ahanba bite magi thao ase ada hawa du laga ngamaru ga sing hawa manya hanjike pamjaba nga kok seri matum khara thoga matum dina te thau hobi saraga mahau du leita hai asi nga ki mahau hai haure fazana haure thau jadi mayam mathang gi video phang na se ngasi ko ni mata ha se